We will do our opening prayer to be led by Isabella. Thank you for the wonderful life you have given to our beloved brother. We are grateful for your love, guidance, strength, and countless memories she has shared with our family throughout the years. Please continue to bless her with good health, happiness, peace, and many more meaningful moments with the people she loves. May you always guide and protect her, and may her life continue to inspire with faith, kindness, and love. May this celebration be filled with joy, laughter, love, and togetherness as we cherish this special day with you and God. In Jesus' name we pray. Amen. Alright, thank you so much. And now, the moment of we wait for. Please welcome our birthday celebrant with her 80th birthday. Please welcome Adin at 18. Oh, snack! Wait na! At 18. Yun na! Yun na! And palakpakan naman ay pababa natin. Hila lang ha! Sorted with Prince and Genre. Baba na! Rimbo! Prince! Baba! Ayan, so, Oh, ikaw lang yan kung sa. Hili lang! Guliti! Guliti! Guliti niyo sila na. Ayan, search na natin birthday celebrant with her blue Guliti! Guliti dito! Dalagang Pilipino natin. Partida, may pampers pa yan. Ayan. Kaya palakpakan ay pupunta po kayo. Oh, likod na! Likod na! Likod na! Likod na! Oh, likod na! Anak! Oh, anak! Flower, tulong. Palakpakan naman for our birthday celebrant. Ayan, thank you so much everyone. And I'm going to settle down for us to give a little bit of entertainment. Ah. Together with three little angels. Ano na? They will perform Chan, kuha na the chan. TikTok dance. Please welcome Angela, Lizelle, and Ishi. Patugtog. Asa ang tugtog nila? So settle down, pwede na po tayong umupo. Sa TikTok. Oh, tugtog. Isang tugtog. Hinday! Ay, atubang dito. Harap daw kay ma'am, kay Lula. Dito kay harap kay Lula. Kailangan mo mag-atubang ka na nila. Dili mo mag-atubang, anak. Anak, para matanaw si Lula sa inyong sayaw. Hinday, dali. Day, call. Dili Call. dili mo Ayan. Okay, go. Palakpakan mga little angels. Sige na, sige na. Go Angela. Angela, go. And Ishi. Mamay. Another big palakpakan. Yes. Yan, di ba? Oh, di ba? Tawa kayo na, dancer. Ayan, nakakawit energy naman. Go.
man na. Wala pa. Ay, wala pa rin. Awa pang bit na to. Yan. Oh, ato ba na po kay Lola? Oh, kay Lula, tuwa kay Lula, tuwa kay Lula. Ana. Da, dancer daw. Palakpakan natin! Sayo na nakalingkod si ate. Ayan. Okay na, yay! Okay Thank na. you so much! Oh, say happy birthday to Lola. Si Happy. 1, 2, 3, go! Ayan, thank you so much. Alright, next is meron po tayong dance with flower. All boys po sa family ng Ang mga flowers. ni Ate Alden, magbigay ng flower din. Magsayaw din sila. So, please, the first dance is together with Prince. So, ayan, si Prince. Oh, Prince, dali. Oh, sunod matindo kasi kuan. Dili ako bulak. Dai bulak. Tindog. Oy, butang ang bulak, butang sa bulak. Sa isa. Di pa ko siya kuan baluag ko ana. Sige. Ana lang, diyan lang ka madyan. Ayun na sige na ana. Oh, doon na, sige na. Doon na, friends. Ana-ana lang good. Oh, si Kuya, si Uncle Undoy, ang last dance, Uncle Undoy. Sige. Go! Ayan. Ang last dance si Juan. Narito. Yat! Yata kang Uncle Undoy. Kuya Budok, nasaan? Kuya! Kelvin, anak Kelvin. Kuya. Ha? Kuya. Kaya Pritoy. Oh. Oh, si tawagan na. Andre. Yata kang papabudok na isa. Oh, Ryan si Bonapod. Ayan, next is Ringo. Ringo. Ringo muna. Highlight. So, please lang. Niil naman ka. Hinay lang. Ringo. Naya ka mga katuyo. Kamulula ko. Ringo. Na, makuha sila. Music band. Dahil ka libayan sa atuan. Oh, bisa sunod. Next. Oh, kunto. Nasunod. Neringo. Ayun, tuyok ka kay malipong na. Ay, siya. Ano lang, oh. Atras lang, good. Next. We have Chandres. Princess si Chandres. Anong slow lang. Parang nagsayaw lang ka lang nagbibo na 18 years. Anaya lang. Amot asang buto, uy. Ayan.
Nagdibo na dyan si Adin. Ayan. Dala. O, ana lang. O, sige, next. Next is Chan Chan. Chan. Pag magsayaw picture, sayaw picture. Ayan. Ano tani? Brian. Asa mo si Brian? Brian. Picture bago para yung picture ni sayaw. Picture. Okay, yung picture. Next, we have Bruno. Si Brian. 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 Sige na. Tagat na si Brian. Ay, sa biyahe. Okay na si Brian. Si Brian. Okay. Picture pa rin yan. Alright, so now ready na to si Lily, ha? Then, after sayo picture. Ikaw na picture, An. Na, mag-blind ako sa punting. O, sige, go. Sige. Picture na sayo, Hindi nga po ng EP. Mana. Next, isang sunod. Ninyo. Ninyo ang sunod sayo. Picture sa amang picture. Sunod na rin sa ninyo. Ninyo, sunod na. Go next. Long. Ikaw picture pa min picture. Para sa'yo picture. Para sa'yo, may picture ba? Tawagi ko diretso. Sayo sabihin yung pinaka-pretty na lola. Alright, picture sa picture bago O, picture, oy. Isang picture at isang mga documentation. Picture. Adult na din naman sa akin. Ikaw ka na picture ba? Next, ito sunod, IC. Rising. Go sunod, IC. Sayang. Try. Okay, balik ng budok. Alright, so, prepare lang kayo budok. Sunod, prepare si budok. Kuya. Alright, picture na. Picture Rising. Ito, sir. Picture sa ganyan. Ayan. Go next. Cornel. We have Uncle Budok. Sige, go. Kami lang sa'yo. Ha? Oo, kanina. Ano gusto ko na ganun? Chindas na ako. Ikaw kasi mong kuha bulak. Si Kuya Alvin. Kuya Alvin. Ikaw. Picture ka daw. O, lagi. Ano mo si... Oh, ano pa, Kuya Alvin? Picture sa Kuya. Picture sa Oh, picture. Kuya Alvin. Kuya Alvin. Oh, sunod. Salag ka Kuya Alvin. Ah. Ayan, sayo din siya. Oh, picture. Dili ba picture niya, oh? Picture, abang nila. Picture. Eh, sibo mo, tunga mo, tunga. Tunga. Sige, abang nila yung camera. Ako ba? Oh, dyan na. 1, 2, 3. Alright, please prepare
Paulo. La. Long, dito ka long, ana long. Para ma... Ready now, please, Marie. Ready, please, Marie. Dito ka, diyan, dito ka to. Person, Chel. Person, ha, person? Ah, di daw siya. Oh, sige, next. Alright, picture na, Last na, oh, picture. last Ready, na. please? Last na. Picture na. Tubangan nila. Oh. Ritoy. Rich, Marion. Asan si Kuya? Next one, si Kelvin. Si Kelvin Toy. Ah, hindi na na siya. Hindi na na siya. Hindi na siya. Last one. This one is yung Paul Undoy. Last dance sa Paul Undoy. Ayan. Ayan. Oh, may picture. Undoy. Actor. Ate, balong na lang. Ah, sige lang. Actually, ito mabubuhan. Nakita ang Gloria. Ang Gloria ni Mother Edith. Hoy. Ay, nakan. Loading. Hello, music. Hello, ding sus. Hello, music. Di ay. Ah, na. Again. Sama.